Iba ya Akashvani Kohima, mapang 5:30 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü osang azünger amelawabang. Akashvani Kohimai sentong ajak YouTube ajanga live agütsütsü tenükogo, nenoki iba sentong YouTube channel Akashvani Kohima program nung live angatsü akok. Osang tenüka tongti osangtem agütsür. Governor La Ganesan-i Nagaland Municipal Bill tasenba indang jembitsü atema November 9 nü Legislative Assembly senden ayonger. Select Committee for Examination of Nagaland Municipal Bill 2023-i Municipal Bill tasenba nungi tetsür chairperson agütsür aliba akintsü benoker, aser Directorate of Higher Education Nagaland-i online scholarship schemes atema application agütsütsü anogo iba ita 15 tashi atsülangtsür. Osang tapensa agütsür. Nagaland Governor La Ganesan-i November 9 nü 14th Nagaland Legislative Assembly session ka amentsü jazükba metetdaktsü. Iba senden Assembly Hall Kohima nung 9 ako nung agütsü Governor-i sangdongba Secretary in Charge Nagaland Legislative Assembly Secretariat Krohetono Rio-i sangdong ka ajanga metetdaktsü. Senden nung Nagaland Municipal Bill 2023 tasenba onük jembitsü jazükba ashi. Ano Speaker and Chairman of Business Advisory Committee, Saringain Longkumer-i November 4 nü committee senden ka amentsü ayongba metetdaktsü. 33% women reservation agütsü ali nung Municipal Bill tasenba nungi tetsür chairperson atema agütsü aliba akintsü benokba Nagaland Legislative Assembly Select Committee for Examination of Nagaland Municipal Bill 2023 ashi. Ano Deputy Chief Minister aser committee nung convener T.R. Zeliang-i ashiba agi Municipal Bill tasenba nungi ali aser osettsüset saru tax akintsü ta yashi Select Committee senden Rhododendron Hall Chümoukedima Police Complex nung amenba sülen osang benertem dang shia liasü. Select Committee ajanga item onük asadanger November 9 nü Assembly senden mamendang Assembly dangi temelaba atema yoktsü ta paisa ashi. Ano Select Committee sa civil society organization aser hohotem den senden ka mena tebilemba lemsatepba ternemba yanglua Assembly dangi temelaba atema yoktsü ta paisa shisem. Iba onük nung temaba court ya o bendang kecha tang tashi nung agüja mali ta Zeliang-i sa ashi. Directorate of Higher Education Nagaland-i online scholarship schemes atema application agütsütsü anogo iba ita 15 tashi atsülangtsüogo aser state alema aor azünger students tem atema institution verification aser hard copy agütsütsü anogo November 30 tashi sangdongba ama kasaji alitsü ta Director Higher Education Dr. A. Enshunka-i metetdaktsü. State sorkari Nagaland State Assembly election 2023 mapang nija kari amshiba ta sen ajak agütsütsü microblogging X ajanga metetdaktsüogo. Iba sen agütsütsü asoshi inyakyim kar aliba ajanga anogo ishika agitsü akok. Aji asünung Transport Associations-i jaka bandh ayongba akintsü Police Department-i ayongzükba sangdong nung ashi. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang maneni agütsür. Nenoki kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA-i yashi district ajak nung statewide mega earthquake mock exercise ka agia liasü. Iba exercise ya lendong atalokba mapang state nung telok ajaki renemshia agütsü nükjidong nung agi. Exercise mapang siren ola tulu agütsüa, menungnok tulu amoker ama chilushi ya rescue personnel, home guards volunteers, fire and emergency service team, SDRF, medical team, PWD road and bridges aser police department nungi personnel, traffic aser wireless nungeri shilem agiba metetdaktsü. Iba mock drill temer Home Commissioner aser NSDMA CEO Abhijit Sinha-i Kohima nung osang bener den jembidang koba mapa nungsa tajungba kümshitsü nüngdaka liasü, iba exercise akaba ajanga mapa ajak nung tajungba terelok lir, ajiuda tongtepratepa inyakba nung ano tajungba kümshitsü reprangtetba ashi. Kasa mapang Senior Consultant, ME and IRS of National Disaster Management Authority, Major General Sudhir Pal, retired ia, Nagaland State atema osangtsüsang agiteptsü, osettsüset ajak peria agütsü nüngdakba den, hospital lendong mapang ajak yangtsü inyakyim tali nüngdakba lemsatepa liasü. Press Information Bureau, Ministry of Information and Broadcasting, Kohimai yashi Kohima nung One Day Media Workshop Vartalap ka Central Government Initiative Schemes in Nagaland ta ser ayonga agi. Iba workshop nung Tongti Tejaoker, Principal Director, School Education Nagaland, Thavaseelan K.E. jembidang, nüburtem dang central schemes balala atema awareness agüja media ajanga metetdaktsütsüla ta shia liasü. Ano osang benertem nem Forest Conservation Amendment Act 2023, One Nation, One Student ID, aser Nagaland tourism sector nung central initiative indang tangatetba agütsüa liasü. Yashi Wokha Town local ground nung Lotha Hoho Chairman Montamo Ovongi toko stalls semlaktsü. Sentong nung Ovongi toko imong indang ratet metetdakja liasü. Ano paisa November 6 nü Lotha Hoho küm 100 ajungba den November 7 nü Toko Festival benjongmong agütsü metetdaktsü. Ano benjong bentsü tanela akasüa Mini Hornbill ayonga agiba Hoho Chairman-i sa shisem. Ministry of Railways-i IRCTC Limited den longjemer North East Discovery ta ser tour ka tenüktsü. Iba tour atema Bharat Gaurav Deluxe AC Tourist Train Delhi Safdarjung Railway Station nungi November 6 nü apusotsü aser iba train jagi Guwahati, Sivasagar, Jorhat aser Kaziranga, Assam semdangtsü. Ano Tripura nung Udaipur, Agartala nung Unakoti, Nagaland nung Dimapur aser Kohima, Meghalaya nung Shillong aser Cherrapunji nunger semdanga anogo 15 tema sentsütsü sangdong ajanga ashi. Osang tema tongti osangtem külepshir. Governor La Ganesan-i Nagaland Municipal Bill tasenba indang jembitsü atema November 9 nü Legislative Assembly senden ayonger. Select Committee for Examination of Nagaland Municipal Bill 2023-i Municipal Bill tasenba nungi tetsür chairperson agütsür aliba akintsü benoker aser Directorate of Higher Education Nagaland-i online scholarship schemes atema application agütsütsü anogo iba ita 15 tashi atsülangtsür. Taonung osang yangi atemer, tang Chuchu Town tamburtemi tetsü tebuken atenba angashitsü.